dues mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrall i la por i acudiran les bruixes de totes les edats, deixaran les escombres per pastura del foc, cossis i draps de cuina, el sabó i el blauet, els pots i les cassoles, els fregar i els bolquers. Deixarem les escombres per pasturar al foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó. I la cendra que resti no la canviarem, ni per l'or, ni per ferro, ni per cetres ni punyal. Sorgida de la flama, sols tindrem ja la vida, per arma i per escut a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història com una heura de joia entorn del nostre cos. I plourà, i farà sol, i dansarem a l'aire amb les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit i la paraula dona. Llavors creix l'arbre de l'alliberament. L'Eleonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia «Sí senyor» i «Bones tardes». La gent se l'estimava, l'Eleonor, tan tendra, i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins la fàbrica es dilueixen en l'opaca grisó de les finestres i al cap de poc, la Leonor no hi hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar, ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones el que li deien era que es feia gran i que aquell mal es curava casant-se i tenint criatures. La Leonor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia «Sí senyor» i «Bones tardes». Me niego rotundamente a negar mi voz, mi sangre y mi piel, y me niego rotundamente a dejar de ser yo, a dejar de sentirme bien. Cuando miro mi rostro en el espejo con mi boca rotundamente grande, mi nariz rotundamente hermosa, mis dientes rotundamente blancos y mi piel valientemente negra. Y me niego categóricamente a dejar de hablar, mi lengua, mi acento y mi historia. Y me niego absolutamente a ser parte de los que callan, de los que temen, de los que lloran. Porque me acepto rotundamente libre, rotundamente negra, rotundamente hermosa. No seré esclava de ningún amor, a nadie devolveré el sentido de su vida, su derecho al crecimiento constante hasta el último aliento. Maniatada por el oscuro instinto de la maternidad, sedienta de ternura como el asmático del aire, ¿con qué empeño construye en mí el hermoso egoísmo humano, reservado desde hace siglos para el varón? Contra mí están todas las civilizaciones del mundo, todos los libros santos de la humanidad, escritos por ángeles místicos, con la expresiva pluma del relámpago. 10 dioses en 10 elegantemente enmohecidas lenguas me amenazan con la condenación en la tierra y en el cielo eterno. Contra mí está mi propio corazón, amaestrado por milenios en la cruel virtud de la víctima. Desobedecer con la terca humildad del que no tiene argumento intelectual que lo defienda, pero tiene el sentido primitivo de lo justo. Desobedecía, así desde niña, cuando no creía que los padres tuvieran siempre razón, ni que las sotanas fueran palabra de Dios. Desobedecía cuando me hablaban de la verdad mintiendo, cuando predicaban, pero no daban trigo, y cuando me decían que obedecer era amar, pero yo ya intuía que amar era otra cosa que agachar la cabeza para esperar el golpe. Cuando escuchaba mi nombre, nunca dije servidora. Si eres una mujer fuerte, protégete de las alimañas que querrán almorzar tu corazón. Ellas usan todos los disfraces de los carnavales de la tierra. Se visten como culpas, como oportunidades y como precios que hay que pagar. Te hurgan el alma, meten el barreno de sus miradas o sus llantos, hasta lo más profundo del magma de tu esencia. No para alumbrarse con tu fuego, sino para apagar la pasión, la erudición de tus fantasías. Si eres una mujer fuerte, tienes que saber que el aire que te nutre acarrea también parásitos, moscardones, menudos insectos que buscarán alojarse en tu sangre y nutrirse de cuanto es sólido y grande en ti. No pierdas la compasión.
pero témele a cuanto conduzca a negarte la palabra, a esconder quién eres, lo que te obligue a ablandarte y te prometa un reino terrestre a cambio de la sonrisa complaciente. Si eres una mujer fuerte, prepárate para la batalla. Aprende a estar sola, a dormir en la más absoluta oscuridad sin miedo, a que nadie te tire sogas cuando ruja la tormenta, a nadar contracorriente. Entérate de los oficios de la reflexión y el intelecto. Lee, hazte el amor a ti misma. Construye tu castillo, rodéalo de fosos profundos, pero hazle anchas puertas y ventanas. Es menester que cultives enormes amistades, que quienes te rodean y quieran sepan lo que eres, que te hagas un círculo de hogueras y enciendas en el centro de tu habitación una estufa siempre ardiente donde se mantenga el hervor de tus sueños. Si eres una mujer fuerte, protégete con palabras y árboles e invoca la memoria de mujeres antiguas. Hazte saber que eres un campo magnético, hacia el que viajarán aullando los clavos deslumbrados y el óxido mortal de todos los naufragios. Ampara, pero ampárate primero. Guarda las distancias, constrúyete, cuídate, atesora tu poder, defiéndelo, hazlo por ti, te lo pido en nombre de todas nosotras. Fui lapidada por adúltera. Mi esposo, que tenía manceba en casa y fuera de ella, arrojó la primera piedra, autorizado por los doctores de la ley y a la vista de mis hijos. Me arrojaron a los leones por profesar una religión diferente a la del Estado. Fui condenada a la hoguera, culpable de tener tratos con el demonio, encarnado en mi pobre perro negro, y por ser portadora de un lunar en la espalda, estigma demoníaco. Fui descuartizada por rebelarme contra la autoridad colonial. Fui condenada a la horca por encabezar una rebelión de siervos hambrientos. Mi señor era el brazo de la justicia. Fui quemada viva por sostener teorías heréticas, merced a un contubernio católico protestante. Fui enviada a la guillotina porque mis camaradas revolucionarios consideraron aberrante que propusiera incluir los derechos de la mujer entre los derechos del hombre. Me fusilaron en medio de la pampa a causa de una interna de unitarios. Me suicidaron por escribir poesía burguesa y decadente. Fui enviada a la silla eléctrica a los 20 años de mi edad, sin tiempo de arrepentirme o convertirme en una mujer de bien, como suele decirse de los embriones en el claustro materno. Me arrearon a la cámara de gas por pertenecer a un pueblo distinto al de los verdugos. Me condenaron de facto por imprimir libelos subversivos, arrojándome semivivo a una fosa común. A lo largo de la historia, hombres doctos o brutales supieron con certeza qué delito merecía la pena capital. Siempre que supieras tú eres el culpable. Jamás dudaron de que el castigo era ejemplar. Cada vez que se alude a este escarmiento, la humanidad retrocede en 4 patas. Yo soy la mujer. Yo grabé las figuras en la pared de las cavernas. Descueré a las bestias y curtí sus pieles. Cocí la carne y la sequé para servir en las noches frías del invierno. Cosí con los tendones y agujas de los huesos el calzado de los padres de mis hijos, los guerreros que me forzaron, los valientes cazadores, los jefes de los clanes, los chamanes, los bufones. Yo soy la mujer. Yo limpié sus mocos, yo amamanté a sus bestias huérfanas y a las mías. Yo mantuve vivo el fuego, amasé el barro en sus vasijas y las levanté y las llené y llené sus bocas y sus vientres. Y los seguí hasta las trincheras para coser su camisa y sus heridas, para llenar sus balas y secar sus ojos de la muerte. Yo soy la mujer, la esclava invisible, la niña mutilada por el hombre de la cuchilla sucia, la bruja de la hoguera, la loca amordazada, la concubina. Yo soy la mujer, nunca en mí, nunca mi dueña, siempre en otras manos mi destino, mi cuerpo, mi esperanza cercenada desde el centro. Yo soy la mujer. Yo madrugo para besar su frente a pesar de su silencio, y podría comprender su mirada ausente de garras despiadadas, pero no quiero. No cerraré los ojos por más tiempo, ni ofreceré mi cerviz otro milenio. Guiaré mi rumbo al sur de su camino, no voy a restañarlo de más guerras. Dejaré mi carga espesa de dolor y culpa, y que la mar se lleve el pus del tiempo. Yo soy la mujer, y con mis manos de tierra y miel amasaré las horas y el pan cada mañana, y un día cantaré. El otro día me
dijeron que frene la lengua, que modere los actos, que critique, que señale, que me inconforme, pero en voz baja y entre nosotras. Que los compañeros de lucha, cualquier lucha, se pueden sentir afectados. Que espere, que el movimiento social, cualquier movimiento social tiene planes para las mujeres, pero que espere, que todavía no es el tiempo ni la hora. El otro día me dijeron que sea más responsable al decir antipatriarcado, al denunciar al que acosa, al señalar al que desprecia. Que cuide a los compañeros, que sea amorosa, que les haga sentir bienvenidos. Me lo dijo una que se dice compañera y le he preguntado. Pero no ha ido a ver al indio para decirle que denuncie bajito al Caxlán que lo desprecia. Y no ha ido a ver al obrero para decirle que espere, que sea más amables en sus reclamos con el patrón. Y no ha ido a ver al campesino para decirle que defienda su tierra con su amabilidad y sonrisa. Pero a mí sí ha venido a hablarme para decirme que no vea, que si veo no señale, que no me lo tome como ofensa, que comprenda. Me dijeron que finja, que no me dé cuenta de que mira mis senos, de que me estorba la palabra, de que me llama la elegancia femenina, de que estos no son de los míos, que dice lesbiana pero en voz baja. Que por las buenas son mejor las cosas, que no demuestre el abuso, que no llame machista, que no use la palabra misoginia para el que me niega, que acompañe al movimiento y, por las buenas, ya irá tocando la nuestra. Me dijeron, y estoy pensando que no es justo, para murmurar el descontento, para perpetuar los roles. Mejor me habría quedado en casa a lavar los platos, que nada más no puedo. Ni he de callarme, ni cerrar los ojos ni fingir, ni moderar la lengua ni los actos, que no dejaré de criticar, ni de señalar, ni de inconformarme. Ya hemos dado mucho, ya dieron bastante mis madres y abuelas. Hemos sido tantas, las presas políticas, las agredidas, las trabajadoras, las que sostienen la casa mientras la huelga, las que siembran la tierra, las sindicalistas, las maestras, las que nunca son nombradas, las que toman los medios, las que barren y reparten volantes mientras el macho líder hace discurso. Las que ya están hartas, todas, mis hermanas, que ya toca la nuestra y no para luego, que hay que decir, ya, a este tiempo y a esta hora, que para gritar contra la opresión no hay corrección política. Me dijeron, me sugieren, me invitan a moderarme, pero yo nada más no puedo. Yo entiendo ser mujer de otra forma. Yo quiero de otro modo hacer las cosas. No voy a disculparme, no voy a condolerme. Porque tengo esta voz, es voz libre y autónoma, es voz nueva y revolucionaria. Tengo esta voz fuerte, voz lesbiana, nunca más silenciada. Un temps vaig ser una noia de futur. Podia llegir Horaci i Virgili en llatí. Podia recitar de memòria tot Keats. Entrant en les coves dels adults, em van casar i vaig començar a parir els fills d'un home estúpid i cregut. Ara m'empleno el vas sempre que puc i ploro si recordo un vers de Keats. Una no sap de jove que cap lloc no és el lloc on podrà restar per sempre. També s'estranya quan no arriba aquell o aquella en qui trobar descans. Una ignora de jove que els principis no tenen res a veure amb els finals. A l'atzar li agraeixo 3 dons: haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser 3 voltes rebel.